tere taas , tere õhtust siit Jõhvist , Jõhvi spordihallist , kohe Jõhvi Fööniks , Jõgeva Wolves 0-0 . nii , kas on palli , ei , see on Murumaa pall , aga ei , ikka meile pall on väravas , Vladislav Friisen , 1-0 , kui mängitud on , 4:35 tagumisse nurka ta selle palli saatis ja Riisen nurka mängib kinni ennast , aga ilusti läks koodale ja värav ! Mängivad ise ennast kinni ja on 1-1 tablool . nii et viigistavad , kui mängitud on 5 ja nüüd on värav tühi , aga ei , saavad palli . Fööniksi mängijad vasakuga lööki ja alla nurka . pall on väravas 2-1 ja Elisei Zahharov viib taas Jõhvi juhtima , kui mängitud on . Trofanov endale ruumi . väravast ja pall on väravast , nii ilusti mängitud ja Maksimi Trofanovi söödus Preinago 2-2 nagu õpikust . käsi käis ikka väga kõrgelt ja nüüd , oi , milline võimalus , Mihhail Kutak . Tšubõkin , Päko ja värav . 3-2 on läinud . Jõhvi taas juhtima Aleksander Tšubõkin . löki ja pani värava tühi ja ei näe , või läheb , ei lähe . päästab Vladislav Friisen juhtimas Jõgeva Wolvesi vastu . vaheaeg 15 minutit . teine poolaeg algas samal ajal ka kohtumine Jõhvisse , Jõgeval esimene viga ja sööt ette , aga Päkko lööb ja nüüd on Kobestnjukil tõusukoht , kaks kaitsjat ka jõuavad tagasi ja lööki ja napilt ei jõua kaitses ja pall on väravas 3-3 . Jõgeva taas viigistab kolmandat korda selle seisu , aga ise palliga . annab Tšubõkin keskele ja pall on väravas . see on , ma arvan , siiski Vladislav Friiseni värav või läheb see . ei , ma arvan siiski , peale lõi . pall väravas ja taas kord on seis viigis 4-4 . tõrjub ja nüüd ei , kolm kaitset tagasi ja tagant ja või läheb ja kus ka lööb ja veel ja nüüd Mitrofanov , Maksim Mitrofanov . nii , ja palju värskemana tunduvad praegu hoopis Jõgeva mängijad ja nüüd lööb pall väravas , see on pall väravas . Elisei Zahharov 5-4 . alles äsja oli Jõgeval võimalus ise 5-4 juhtima minna , kuid ei , nüüd kaotab palli , mäng on läbi . Jõgeva , Jõhvi võitis tulemusega 5-4 ja saab tabelisse teise võidu , Jõgeva ikkagi punktideta . 4 korda Jõgevat suutis välja tulla kaotusseisust .